merhaba arkadaşlar. Blockly'nin 3. dersiyle birlikteyiz. 3. dersimizin konusu kuş olacak arkadaşlar. Kuş bölümünü baştan sona yapacağız. Tıklıyorum kuş bölümüne. Evet, karşımıza bu şekilde bir ekran arayüz geldi. Burada arkadaşlar kuşun solucanı alması ve yuvasına ulaşması için yön açısını değiştir diye bize bilgi vermiş. Yönümüz şu an 90 olarak veriyor. Çalıştıralım örneğin bir tane. Ne yapıyor? Kuş ileriye doğru gidiyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Şu an açıya tıkladım. Açıyı ne yapacak? 45 olarak değiştirecek. Tekrarlıyorum. Gördüğünüz gibi 45 derecelik açı ile solucanı aldı ve yuvasına gitti arkadaşlar. Tamam diyoruz. Şimdi koşul geldi. Bu dersimizin konusu koşullar üzerine olacağı için ağırlıklı olarak bunu kullanacağız. Ne diyor? Eğer solucan varsa bir yönde gitmesi ya da solucan yoksa başka bir yönde gitmesi için bu bloğu kullan diyor. Eğer arkadaşlar solucan yoksa ne yapsın? Şöyle tıklıyorum örneğin. Programı çalıştır dedik. Herhangi bir yöne gitmiyor. Yönümüzü aldık buraya. Tıklıyorum bir daha. Solucan yoksa 90 yönü. 90 neresi? Yukarısı arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Solucan yoksa 0 yönüne, yani bu tarafa gitsin. Solucan varsa 90 yönüne gitsin diyeceğiz. Tekrar çalıştır diyorum. Evet, solucan olmadığı için solucana kadar gitti. Solucanı aldıktan sonra yön değiştirdi ve 90 yönüne yuvasına gitti arkadaşlar. Tamam diyoruz. 3. bölüme geçiş yapıyoruz. Şimdi yine koşulumuz var. Diyeceğiz ki solucan yoksa varsa buna göre işlemler yaptıracağız arkadaşlar. Diyoruz tekrardan solucan yoksa. Solucan yoksa aşağıya doğru gelecek. Alıyoruz şöyle. Nereye gidiyor arkadaşlar? Şöyle düz indiğini farz edelim 270'e. Çalıştırıyorum programı. Ne yaptı arkadaşlar? Dümdüz aşağıya gitti. Demek ki bizim artık temel 4 yönün dışına çıkmamız gerekiyor. Hemen tıklıyorum. Solucan nerelerde arkadaşlar? Aşağı yukarı 300 civarında. Yani şöyle çapraz solucana gelecek. Solucanı aldıktan sonra yine çapraz yukarıya gidecek. Yukarıya da arkadaşlar nasıl olacak? Şöyle bakıyoruz. Geldiği gibi şu şekilde çıkacak. 300'e 60 yaptık. Çalıştırıyorum. Aşağıya solucan tarafına iniyor. Aldı. Çaprazdan yuvaya doğru gidiyor arkadaşlar. Yani sabit yönlerin dışına da çıkıyoruz. Tamam dedik. Şu an 4. bölümdeyiz. 4. bölümümüzde yine arkadaşlar ne yapacağız? İşlemlerimizi yerine getireceğiz. İpucu veriyor bize. X şu andaki yatay pozisyonunun eğer X bir rakamdan daha az ise bir yönde değilse başka bir yönde gitmesi için bloğu kullanın diyor. Yani solucan yoksa değil artık buradaki matematiksel işlemi kullanacağız. Şöyle aldık arkadaşlar. X küçükse diyorum. X konumu şurada alt tarafta yazıyor. Şöyle bakalım yuva 80'de duruyor. O yüzden buraya diyeceğiz ki X 80'den küçükse ne yapsın? Hemen yönümüze bakıyoruz. 0 yönüne gitsin. Eğer 80'den değilse, yani küçük değilse, şuraya doğru geldiyse ne yapacak? Aşağıya doğru inecek. Hemen yönümüzde ne yapacağız oradan? 270 olarak ayarlayacağız. Çalıştırıyorum. Gittik. Aşağıya doğru iniyoruz. Evet, yuvamıza kavuşmuş olduk arkadaşlar ve 4. bölümü de tamamlamış olduk. Sırada 5. bölümümüz var. Şimdi yine burada X ve Y değerleri gelmiş. Eğer yap diyor. Eğer bloğunu değiştirerek işlemlerinizi yapınız diyor. Şöyle gidelim. Şuraya simgeye tıkladım arkadaşlar. Değilse eğer bunları buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradaki anahtar simgesine değerek. Değilse şöyle ekliyorum arkadaşlar. Tıkladık. Ne yaptık artık? Hem eğer hem değilse olarak buraya eklemiş olduk. Şimdi ilk önce ne yapalım? Y değerimiz var arkadaşlar. Şurada dikey olanlar Y, yatay olanlar X değerleri. Y değerimizi işleme sokalım. Şöyle birazcık çekeyim bu tarafa. Diyorum ki Y değerim, şöyle bakıyorum, 20'den büyükse diyeceğim. Yuvanın hizasına göre ayarlıyorum. Y değerim büyükse 20'den ne yapsın arkadaşlar? Yönümüzü 270 olarak ayarlasın. Ama bir de ne var arkadaşlar? Burada X değerimiz var. X değerimizi de ayarlayalım hemen. Bir de buraya aldım. X değerim de büyükse kaçtan arkadaşlar? Şuradayız. 20'den büyükse diyoruz. Yani yuvanın olduğu konumu
X ve Y koordinatını vermiş oluyoruz. Ne yapsın? Yönümüzü değiştirsin. Kaç yapsın? 180 yapsın. Çalıştırıyorum programı. Geldik. Evet. Yuvaya ulaştık arkadaşlar. X ve Y koordinatlarına göre işlemlerini yapmış olduk. Şimdi sırada arkadaşlar 6. bölüm var. Yine buraya eğer ise gelmiş. Ne diyor? Bu seviye hem bir yoksa ve bir yoksa eğer bloğu gerektirir diyor arkadaşlar. Şimdi 6. bölümde yine tıklıyorum buraya. Diyorum ki değilse eğer diyorum. Yani şuraya bir tane daha koşul ekleyeceğim. Bir de arkadaşlar en son değilse diye buraya ekliyorum. Ne yaptık? 2 tane ifadem gerçekleşmezse en son 3. otomatik olarak yapacak. Herhangi bir bilgiye ihtiyaç duymadan çalıştıracak. Şimdi birincisinde arkadaşlar solucanımız var burada. O yüzden solucan yoksa diyorum. Solucan yoksa arkadaşlar şöyle solucana doğru yönelecek. Aldık bunu. Solucan yönümüz nerelerde arkadaşlar? Şöyle bakıyoruz. Hafif bir açıyla indiğinde 345 olarak ayarlı. Şöyle tıklayalım bunu. Solucan 345'te. Bunu deneye deneye de bulabilirsiniz arkadaşlar. Geldik buraya kadar. Solucanı aldık. Şimdi alt kısma geçiyorum. Y değerine bakacağım. Neredeyiz arkadaşlar? Şu an solucan kısmında 80'deyiz. 80'den Y değerim. Şurada Y değerim, burada da 80. Y değerim küçükse 80'den diyorum. Şurada arkadaşlar ne yaptık? 80'in aşağısında ise solucan aldığımız o konumdayız. Küçükse 80'den ne yapsın? Yönünü 90 yani yukarıya doğru çıksın diyorum. Daha sonra arkadaşlar şimdi 80'e hiza geldiğinde Y değeri bu koşul dışına çıkılacağı için en son değilse uygulayacak. O zaman da ne yapsın? 180 yönüne yönelip yuvaya dönsün. Çalıştırdık. Solucan yoksa dedik. Geliyor şu anda. Solucan var artık. 80'den küçük olduğu için yukarıya çıktı. 80'e eşit olduğu için de arkadaşlar en sonki değilse'ye geldi ve yuvaya geçti. Tamam diyoruz. 7. bölüme geçiş yaptık. 7. bölümde arkadaşlar yine solucanımız var, yuvamız var. İşte x, y koordinatlarımız var. Yine şuradan tıklıyorum. Bir tane değilse eğer alıyorum. En son bir de arkadaşlar değilse alıyorum yine. Tıkladık. Ne diyeceğiz arkadaşlar? İlk başta x, y değerlerine göre işlem yapıyoruz. Birincisinde arkadaşlar y değerimizi kullanacağız. Diyeceğiz ki y değerim büyükse diyeceğim. Şuradan bakıyorum arkadaşlar. Y değerim büyükse 40'tan diyeceğim bu sefer. Büyükse 40'tan ne yapsın arkadaşlar? Yönünü ayarlasın. Kaç olarak ayarlayacak? Şöyle 225 civar. Yani şöyle çapraz inmesini istiyorum buraya kadar. 225 olarak ayarladık. Bir tane daha alıyorum arkadaşlar. Y değerini yine. Bu sefer diyorum ki y değerim büyükse, şimdi 20 idi. Şimdi pardon 40'tı. 20'ye göre ayarlıyorum. Büyükse 20'den diyorum. Ne yapsın arkadaşlar? Yönümüzü şöyle aldık. Yönümüzü 345 doğrultusunda indirsin. Yani şöyle zikzak olarak ineceğim. Aşağı indim. 40'a doğru geldim. Buradan arkadaşlar aşağıya, buradaki solucana doğru geliyorum. Solucandan sonra da ne yapıyor? 20'nin hizasında olduğu için solucanı da alıyor ve yuvaya doğru dönüyor. Yuva nerede? 180 yönünde. Yönümüzü de ayarlamış oluyoruz. Çalıştıralım. Çapraz indik. 40'a geldiğinde dönüyor. Solucana doğru. Solucandan da arkadaşlar yuvaya geçiş yapıyor. Tamam diyoruz. 8. bölüme geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi 8. bölümde 4 tane bölümümüz var burada. 4 alan var. Bir tarafta solucan, bir tarafta yuva, bir taraf boş olarak bırakılmış. Bir de ne gelmiş bize? V bloğu gelmiş arkadaşlar. V bloğu sadece eğer tüm girdiler doğru ise doğrudur. Yani buradaki iki tarafta sağlanıyorsa bu işlem gerçekleşir. Ama bu iki taraf sağlanmıyorsa, herhangi bir sağlanmıyorsa işlem gerçekleşmez. O yüzden iki tarafın da gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? İlk önce eğri ayarlayalım. Tıklıyorum buraya eğerime. İlk önce arkadaşlar eğerin altına değilse eğer ekleyeceğim. Bunun altına arkadaşlar bir tane daha değilse eğer ekliyorum. Ve bunun en sonunda da değilse ekliyorum. Şunu şöyle bırakayım da şu yazımız gitsin. Değilse ekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar 3 tane komut gireceğim ve en sonunda da değilse olacak.
İlk önce birinciden başlayalım. Diyorum ki x konumum, şöyle geliyorum. X konumum küçükse 50'den diyorum. Şurası tam 50 sınır arkadaşlar. 50'nin altında ise dedik. Şurası x konumumuz. Sol tarafta ise, bulunduğu noktada ise anlamına getiriyoruz. Ne yapsın? Yönünü 45 olarak ayarlasın. Yani şuradan şuraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ardından artık solucan yoksa diyeceğim. Çünkü solucana inmem gerekiyor. Solucan yoksa diyorum burada ikincisinde. Ne yapsın? Aşağı doğru bir iniş gerçekleştirsin. Kaç olacak arkadaşlar? 315. Yani 45 derece çıktı. 45 derece inecek. 45 derece aşağı doğru iniyor. Şöyle çalıştıralım isterseniz. Ne yaptı? Çıktı yukarıya. Orta noktaya geldikten sonra aşağıya indi. Solucanı aldık arkadaşlar. Şimdi solucandan sonrası olacak. Artık iki durum burada devreye giriyor. Hemen V'yi buraya bırakıyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Birincisine X değerim, şöyle alıyorum. X değerim büyükse 50'den diyeceğim. Şurada küçükse yapmıştık. Çünkü sol taraftaydı. Şimdi sağ tarafa 50'den bu tarafa geçtiği için büyükse 50 oldu. X değerim büyükse 50'den. Artık ne yapacak arkadaşlar? X değerimiz büyükse 50'den. Şunun bir tanesini daha şuradan alayım ilk önce. Şu tarafa ekleyeyim isterseniz. Buraya bir tane de Y alıyorum. Buraya da Y yapacağım. Y değerim küçükse 50'den diyorum. Çünkü biz alt kısımda olduğumuz için 50'den küçük. Buraya arkadaşlar onu ekliyorum. Y küçükse 50'den ve X de büyükse 50'den ne yapıyoruz? Sadece şu noktayı nokta atışı yapmış oluyoruz. Burada ne yapacak arkadaşlar? Hemen yönümüzü alıyoruz. Şöyle 135 olarak ayarlıyoruz. Yani tekrardan orta noktaya gidecek. En sonunda buraya da geldikten sonra ne yapacak? Artık yukarıya çıkması gerekiyor. Herhangi bir durum söz konusu olmaksızın 45 derecelik açı ile çıkacak. Tekrar et diyorum. Programı çalıştırıyorum. Geldi 45 derece. Aşağı iniyor 45 derece. İki durumda sağlandığı için 45'lik yukarı ve en sonunda 45'lik yuvaya doğru hareket ediyor arkadaşlar. Tamam dedik. 9. bölüme geçiş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar 9. bölümde yine şöyle alalım başlangıca. Burada V'miz yine duruyor. İlk önce ayarlamalarımızı yapalım. Eğer'in için arkadaşlar değilseyi de ekledim. Şimdi bir tane eğerimiz var. Bir tane değilse var. Bir tane daha değilse ekliyorum. 2 oldu. En sonunda da arkadaşlar normal değilse ekliyorum. Eğer, değilse eğer, değilse eğer, değilse olarak ekliyoruz. Yine arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? 3 tane de şöyle kapatalım. 3 tane işlem yapacağız. Şimdi başlıyoruz. V diyorum. İlk önce arkadaşlar şu sağ tarafı yazıyorum ki ekranın o tarafına geçtiğinde sıkıntı yaşamayalım. Alıyorum. X değerim büyükse diyorum. Kaçtan? Şöyle biz şu anda solucan almayı hedefliyoruz. 20'nin sağında ise o yüzden X değeri büyükse 20'den diyorum. Aldım bunu buraya. Ve diyorum ki solucan yoksa. X değerim 20'den büyük ve solucan yoksa arkadaşlar ne yapmasını istiyorum? Şöyle 180 yönüne gitsin. Çünkü şuradan aşağıya indireceğiz. Bu tarafa doğru gelsin. Altına iniyorum hemen. Değilsesine. Ne diyoruz? Solucan yoksa, çünkü 20'ye geldiğinde, şu hizaya geldiğinde ne yapsın? Aşağıya doğru insin. Yani 270 derece yapsın. Şu an solucana doğru geldik. Bir tane daha V atıyorum buraya. Burada arkadaşlar bir tane X alıyorum ilk önce. X küçükse diyeceğim. Neredeyiz şu an? Buralardayız. X küçükse 55'ten. X küçükse 55'ten, yani 50-55 şu civardan hesaplıyoruz. X küçükse 55'ten dedik. Bir de arkadaşlar Y değerimiz var bizim. Şu 65 olarak şuralardan hesaplayabiliriz, şu hizadan. Y de arkadaşlar küçükse 65'ten ne yapıyoruz? Hem Y küçük 65'ten hem X 55'ten küçükse, yani şuradaki durumda ise ne yapmasını istiyorum? Yönüm arkadaşlar ne yapsın? 85 civarında bir şey işimi görecek. Şöyle arkadaşlar çevirmiyor. Çevirmediği durumda direkt elle yazabiliyoruz. 85 olarak ayarlasın. Tamam, 85 olarak ayarladık. En son arkadaşlar bütün durumlar bittikten sonra yönümüzü ne yapacağız? 300 olarak ayarlıyoruz. Çalıştırıyorum. Takip ediyoruz şimdi. Geldik.
konuma geldiği için sadece solucan yoksa kısmına odaklandı. Buraya geldi. Şimdi yukarı doğru şöyle çaprazdan gidiyor. Gördüğünüz gibi titreye titreye bizim adımlarımızı belirtti. Daha sonra aşağıya indi. Şurasının yamuk olmasından kaynaklı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buradaki sayılarımızı ona göre ayarlıyoruz. Tek tek deneyerek de yapabilirsiniz yine. Tamam diyorum. Ne yaptık arkadaşlar? En son 10. bölüme geldik. 10. bölümde yuva üzerindeyiz. Buradan gidip alıp geri gelmemiz gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? İlk önce şunu köşeye alıyorum. Anahtar simgesine tıklıyorum. Burada arkadaşlar eğerin altına değilse eğer ekliyorum bir tane. Bir tane daha değilse eğer ekliyorum. 2 oldu. Bir tane daha ekliyorum. 3 oldu. En son bir de değilse ekliyorum. Bu şekilde kodumu tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar V'yi 2 defa kullanacağız. İç içe şu şekilde iç içe kullanacağız. 3 durumun aynı anda gerçekleşmesini bakıyoruz. En sağdan başlayacağız ama şunu en başta şöyle koyayım. Çünkü 3 durumu da yan yana yazmak istiyorum. X aldım arkadaşlar. X küçükse diyorum 80'den. Yani şuranın alt kısmı pardon şuranın solunda ise. Çünkü bizim solucanımız 80 üzerinde duruyor. O yüzden 80'e göre ayarlıyoruz. 80'den küçükse diyoruz. Ve diyorum ki arkadaşlar Y değerim var. Y değerim küçükse kaçtan diyeceğim? 70'ten diyorum. Şurada da arkadaşlar Y değerimiz var. Şu konuma kadar ayarladık. 70'ten küçükse ne yapacak arkadaşlar? Bir de solucan yoksa bu üç durumda aynı anda gerçekleşiyorsa ne yapsın? Benim komutumu çalıştırsın. Hemen bunları sırasıyla yerleştiriyorum buraya. Evet 3 boşluğa da yerleştirdim ve bunu da yukarıya yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde ise ne yapmasını istiyorum? Benim yönümü şöyle bakalım 75 olarak ayarlasın. Yani şöyle yukarı doğru çıkmasını istiyorum. Çalıştırayım. Çaprazdan yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi belirttiğim 3 nokta. Bu noktalar 70, 80'den küçük ve solucan yoksa kısmı. Burada herhangi birisi iptal olduğu için çünkü 70'in üzerine çıktığı için komut durdu. Şimdi devam edelim bakalım. Bir tane daha V alıyorum buraya. Burada da arkadaşlar X değerim yine 80'den küçükse artık Y'yi çıkartıyoruz işlemin içinden. X değerim küçükse 80'den ve solucan yoksa diyeceğim. Hemen bunları yerleştiriyorum buraya. Çünkü biraz önce Y değeri iptal olduğu için üçlü çalışmıyordu. Şimdi ikilisini yaptık. Ne yapsın arkadaşlar? Yönünü şöyle 0 olarak ayarlasın. Yani sağ tarafa doğru hareket etsin. Buraya geldiğinde arkadaşlar ne yapacak? 80 üzerine geldiğinde buradaki 80 durumu da iptal olacağı için yine iki durumdan gerçekleşmeyen olduğu için burası olmayacak. Şimdi ne yapacak bu durumda? Solucan yoksa yani teke düşürdük artık. Solucan yoksa da aşağı doğru insin. Şöyle çalıştırıyorum. 3 durumun gerçekleştiği an şu anda. Yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Y durumu iptal oldu. 2 durum gerçekleşiyor. X durumu iptal oldu. Tek durum solucan yok. Evet solucana kadar geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Tekrardan yuvaya dönüş yapalım. Burada yine V değerimizi alıyoruz. X ve Y değerlerimize göre işlem yaptıracağız. İlk önce X'ten başlayalım. X değerim büyükse diyorum arkadaşlar 40'tan. Şu an şu sınır çizgisi olarak kabul ediyoruz. X değerim büyükse 40'tan ve benim Y değerim küçükse arkadaşlar 90'dan. Yani şuranın aşağısında ise ne yapmasını istiyorum arkadaşlar? Hemen bunları yerine yerleştirelim. Bu iki durum aynı anda gerçekleşiyorsa yönümüzü ne yapacak? Şöyle 135 civarında bir işlem yapacak. Şöyle çaprazdan yukarı doğru çıkacak. Hemen onu da yapalım isterseniz. Çıkıyor yukarı doğru. Adım adım her kodu incelemiş oluyoruz arkadaşlar. Çıktık. Geldik buraya doğru. Şu an çaprazdan yukarı doğru gidiyor. 90 hizasına geldiğinde ne yaptı arkadaşlar? Kodu bitirdi. Çünkü bir tanesi artık kurala uymuyor. Bu durumda da ne yapıyor? En son değilse kısmına geçiş yapıyor. Şöyle bakalım. 255 yani tekrardan şöyle aşağı doğru inmesini istiyorum. Son kez çalıştırıyorum kodumu. Evet yukarı doğru çıktı.
indi, aldı solucanını. Tekrardan gidiyor ve çaprazdan yuvaya geliyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde de kuş uygulamasının sonucuna gelmiş olduk. Diğer 4 tane uygulamayı da gelecek derslerde tek tek yapacağız. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.